ਪਾਉਣੋਂ ਹਟ ਗਈ ਤੂੰ ਪਾਪਲੀਨ ਦੇ ਗੋਡੇ ਜੇ ਕਸਾਈ ਫਿਰੇ ਬਿੱਲੋ ਜੀਨ ਦੇ ਸੂਟ ਪਾਉਣੋਂ ਹਟ ਗਈ ਤੂੰ ਪਾਪਲੀਨ ਦੇ ਗੋਡੇ ਜੇ ਕਸਾਈ ਫਿਰੇ ਬਿੱਲੋ ਜੀਨ ਦੇ ਕਿਵੇਂ ਕੱਚ ਮੋਤੀ ਤੇਰਾ ਸੁੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨੀ ਇੱਥੇ ਜੱਟ ਦਾ ਪਜਾਮਾ ਕੁੜੇ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੱਟ ਦਾ ਪਜਾਮਾ ਕੁੜੇ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੱਟ ਦਾ ਪਜਾਮਾ ਕੁੜੇ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹਵਾ ਕਾਦੀ ਲੱਗੀ ਤੈਨੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਮੂਰੇ ਪੋਜ਼ ਜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਖੜਦੀ ਹਵਾ ਕਾਦੀ ਲੱਗੀ ਤੈਨੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਮੂਰੇ ਪੋਜ਼ ਜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਖੜਦੀ ਕਿਵੇਂ ਰੁਤਬਾਰ ਕਾਨੇ ਤੇਰਾ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨੀ ਇੱਥੇ ਜੱਟ ਦਾ ਪਜਾਮਾ ਕੁੜੇ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੱਟ ਦਾ ਪਜਾਮਾ ਕੁੜੇ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੱਟ ਦਾ ਪਜਾਮਾ ਕੁੜੇ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਓ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾ ਜੇ ਤੂੰ ਲਾਲੀ ਬੱਲੀਏ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਿਲ 'ਚ ਬਿਠਾ ਲਈ ਬੱਲੀਏ ਓ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਾ ਜੇ ਤੂੰ ਲਾਲੀ ਬੱਲੀਏ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਿਲ 'ਚ ਬਿਠਾ ਲਈ ਬੱਲੀਏ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੁੰਡਾ ਬਸ ਫੋਲੋ ਕਰਦਾ ਓ ਯਾਰਾਂ ਵੇਲੀਆਂ ਦੇ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਰਦਾ ਵੀਰਵਾਰ ਦਿਨ ਨਾ ਪਰਹੇਜ ਕਰਦਾ ਯਾਰਾਂ ਵੇਲੀਆਂ ਦੇ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਰਦਾ ਵੀਰਵਾਰ ਦਿਨ ਨਾ ਪਰਹੇਜ ਕਰਦਾ ਹਾਏ ਵੇ ਰੰਗ ਸਾਵਲਾ ਸਾਵਲਾ ਮੁੰਡਾ ਪੁੱਤ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਚੱਕਰੇ ਹਾਏ ਵੇ ਲਾਲਾ ਮਹਿੰਦੀਆ ਮਹਿੰਦੀਆ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਤੇ ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਕਰੇ ਰਾਸ਼ੀ ਰੂਸ਼ੀ ਫਲਾਂ ਦੇ ਨਾ ਪੈਂਦਾ ਖੜੇ ਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਜੱਟ ਦੇ ਅਸੂਲ ਭੈੜੇ ਨੀ ਜਿਹੜੇ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਤੋਬਾ ਕਰੇ ਦੁਨੀਆ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਕਮਾਂ ਨੂੰ ਮੁੰਡਾ ਰੋਜ਼ ਛੇੜੇ ਨੀ ਉਹ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਨੀ ਗਰਹ ਵਾਂਗੂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਟਲਦਾ ਉਹ ਯਾਰਾਂ ਵੇਲੀਆਂ ਦੇ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਰਦਾ ਵੀਰਵਾਰ ਦਿਨ ਨਾ ਪਰਹੇਜ ਕਰਦਾ ਯਾਰਾਂ ਵੇਲੀਆਂ ਦੇ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਰਦਾ ਵੀਰਵਾਰ ਦਿਨ ਨਾ ਪਰਹੇਜ ਕਰਦਾ ਚੁੰਨੀ ਸਿਰ ਉੱਤੋਂ ਲੱਥਣ ਤੋਂ ਹੋਵੇ ਡਰਦੀ ਬੇਬੇ ਲੱਭਦੀ ਇਹਨੂੰ ਜਮਾ ਤੇਰੇ ਵਰਗੀ ਲੱਭਦੀ ਇਹਨੂੰ ਜਮਾ ਤੇਰੇ ਵਰਗੀ ਚੁੰਨੀ ਸਿਰ ਉੱਤੋਂ ਲੱਥਣ ਤੋਂ ਹੋਵੇ ਡਰਦੀ ਬੇਬੇ ਲੱਭਦੀ ਇਹਨੂੰ ਜਮਾ ਤੇਰੇ ਵਰਗੀ ਹੁਣ ਇੱਕੋ ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਸਾਨੂੰ ਆ ਗਈ ਐ ਪਸੰਦ ਵਿੱਚ ਸੋਹਣੀਏ ਵਿੱਚੋਂ ਲਾਪਾ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਤੈਨੂੰ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਮੈਂਬਰ ਬਣਾ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਤੈਨੂੰ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਮੈਂਬਰ ਬਣਾ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਮੈਂਬਰ ਬਣਾ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਤੈਨੂੰ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਮੈਂਬਰ ਬਣਾ Take you all back to the Mehndi Ratha kitchen circa 1998. Neil and I at their kitchen chalkboard split in half, ready to compete with another math problem, chalk in hand. We were keeping score with tick marks at the top. Komal and Vikas just having fun with board games, oblivious to the pressure I was under. Well, I realized over the years that wasn't a battle I was gonna win. And Neil, I can say this to you today, I hated you back then for always being better than me. Especially when it came to math,
which everyone knows is my strong suit. For those who don't know me, that's a big joke. But as we grew up, that sibling rivalry turned into love, loyalty, and most importantly, friendship. Like many friendships, the four of us, Neil, Vikas, Komal, and I, developed ours with video games, sleepovers, and sharing our life moments. Neil, you and I were special. For me and you, it was the awkward middle school years, ping pong in the foyer, high school, prom, where I got violently sick, med school graduation, match, and meeting the loves of our lives. We have literally walked through the stages of life together, side by side, as each other's support. Because of you, I think I know what it feels like to be a twin. So when you told me you had met the perfect girl, I was skeptical. Who was really good enough for you? I would be the judge of that. And I'll be honest, I wasn't expecting a girl like Kinisha, because I didn't know girls like that existed. And if they did, they were very hard to find. So what were the chances for perfection to meet perfection? And then I went to visit you both in New York City. Kinisha, I will never forget that day. Despite being so busy with research, you met me at the door and gave me the biggest hug with that friendly smile of yours. The warmth of that hug made me feel like you were family already. Sorry. I actually went up to Neil that very same weekend and told him, you have to marry her. The answer he gave me was a casual, yeah, I think so. But not for a while. You know, residency and all of that. Little did I know, and Neil, I'm still a little mad at you for not sharing this plan with me, but he was already on it. I always thought the girl that ended up with Neil would be the luckiest girl in the world, as any sister feels. But I never imagined that, Neil, you would be just as lucky. You know, Neil, when you matched at UCLA, I was so proud of you. But selfishly, I didn't know what I would do with my brother, my confidant, my friend across the country. But knowing that you had a piece of our family waiting to join you has made the difficulty of being apart so much easier. And I know it's made it easier for you too. And Neil, today on your wedding day, I have a little present for you. Look over there. What do you see? Oh man, another competition. That's pretty close. This is for your kitchen wall. For now, Kinisha has filled your side of the board with an infinite number of tick marks. You win. But Neil and Kinisha, Goody and I can't wait to share the next steps of our lives with you. I have no doubt that our kids will one day be side by side, battling it out in our kitchens. We'll just have to make sure it's something other than math this time. We love you both so much. Kinisha, thanks for being part of our lives and the member of our family we've been waiting for. This is where I'm supposed to tell you how I'm related to Neil. But after 25 years of investigation, we're still not entirely sure. There have been some theories, but who really knows? I don't know. We call each other cousin. I mean, cousin, that must be like the most overused term in the Indian culture, like ever. Everyone's your cousin. People you just met, people in here, and probably some of you will refer to me as that. But let me tell you what it means for Neil and I. Okay, sorry. For me and Neil, cousin means career counselor, as I call him in tears before every test for support, because I stupidly chose medicine. Cousin means having a permanent board game partner to demolish Vikas and Sanana with every time. Cousin means bullying me when you had your braces off, but I still was stuck with mine. I caught up. Cousin is teaming up together and picking on Sanana for whatever we could that day. Cousin is always being down to get an M&M McFlurry with me.
It means being my ally in the infamous war of 2007 of apple pie versus pumpkin. Apple. It means not talking for months at a time because life, but then being able to catch up like family. It means going out there and finding me a brand new sister. Thanks, by the way, could really use the upgrade. And finally, it means brother. Neil, we may never know how we're related, but I thank God every day that we are. I hope you two have a wonderful life together. You deserve it. खेलने क्यों ना जाए तू हो री रे रसिया खेलने क्यों ना जाए तू हो री रे रसिया तुझे है तो है सारी भुइयां कहाँ है बदरी की दुल्हनिया दुल्हनिया उड़ती पे तेरी मलू गुलाल रंग बता ब्लू या लाल एयर में तेरे उड़ते बाल आजा रंग दूध दोनों गाल अरे सारा रा रा अरे सारा रा रा अरे सारा रा रा कबीरा सारा रा रा बेबी के देखे झुमके लगा दे 4 ठुमके छिछोरे नाचे जम के रे यूपी में दिन दहाड़े विंडो और छत पे ताड़े हम देखे आंखें फाड़े रे अरे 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 तुझ बेटी की है मेरी नौटी नजरिया तुझको बना करके तुझको बना करके तुझको बना करके ले जाएंगे बदरी की दुल्हनिया तुझको बना करके ले जाएंगे बदरी की दुल्हनिया रानी बना करके ले जाएंगे बदरी की दुल्हनिया मुन्निया रे मुन्निया बदरी की दुल्हनिया मुन्निया रे मुन्निया बदरी की दुल्हनिया नशे सी चढ़ गई ओए कुड़ी नशे सी चढ़ गई पतंग सी लड़ गई ओए कुड़ी पतंग सी लड़ गई नशे सी चढ़ गई ओए कुड़ी नशे सी चढ़ गई पतंग सी लड़ गई ओए कुड़ी पतंग सी लड़ गई ऐसे खींचे दिल के पेचे गले ही पड़ गई ओए नशे सी चढ़ गई ओए कुड़ी नशे सी चढ़ गई पतंग सी लड़ गई ओए कुड़ी पतंग सी लड़ गई उड़ती पतंग जैसे मस्त मलंग जैसे मस्त सी चढ़ गई हमको तुरंत जैसे लगती करंट जैसे निकला वारंट जैसे अभी अभी उतरा होने से टोरेंट जैसे नशे सी चढ़ गई ओए कुड़ी नशे सी चढ़ गई पतंग सी लड़ गई ओए कुड़ी पतंग सी लड़ गई नशे सी चढ़ गई ओए कुड़ी नशे सी चढ़ गई Brothers, grandchildren. सुन साथिया माहिया बरसा दे इश्क़ा की स्याहिया रंग जाऊं रंग रंग जाऊं रे हारी मैं तुझ पे मैं झर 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 जाऊं हारी पिया बस तेरी मैं हो झूले तो खरी मैं साथिया माहिया बरसा दे इश्क़ा की स्याहिया मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है मुंडा थोड़ा ऑफ बीट
उस साल का लोकप्रिय गीत ये सलाम ले जाता हुआ उड़न खटोला और बीन बजाती हुई नागिन। Shake your body, girl. I know Kinisha from our time together at TCNJ. I've been one of Kinisha's best friends for a better part of a decade now. Many of you throughout this evening have already given or going to give heartfelt speeches filled with love and overall positive vibe. But that's not my style. Instead, I'll stick to doing what I do best, making mildly amusing comments that are more mean-spirited than funny in nature, all managing to garner a few smiles if I'm lucky. In typical Kinisha fashion, she approved my request for a roast as long as she got to censor all the material beforehand. And for whatever stupid reason, she believed I should go along with that. They say you only roast the ones you love and respect, but tonight we make an exception. Neil, if you much as smirk at any jokes I make tonight, I'm fairly sure she'll kill you during your honeymoon. Kinisha, over the last 10 years, you give me a lot of ammo. And I'm sure you figured out over time, I have a little bit of an unforgiving nature. I guess what I'm getting at is, I've made peace with being dead to you after this weekend. Ever since I used to visit you in your dorm, I used to play a game where I'd walk around your room trying to avoid all your clothes on the floor. I never won. Kinisha, anytime we go out and you have more than half a drink,
yet managed to lead me to places we were never supposed to be in to begin with. To this day, I consider it a miracle that we haven't been arrested for trespassing. Kinisha, I always find it so charming how you solicit me into telling you how pretty you look during special events. And by the way, you look beautiful tonight, you will tomorrow, and the rest of your life. Please don't hurt me. Kinisha, speaking of special events, you're the only PhD I know who's routinely awestruck at our annual surprise birthday party. Kinisha, speaking of birthdays, and I think you know where I'm going with this, it always made me feel so special how you managed to forget about half of mine since I've known you. Kinisha, the first time I visited your family's home, I made an hour-and-a-half drive up there, and I had to pee so bad. I was dying to use your bathroom. After exchanging pleasantries with your family, I bolted straight for the bathroom in your room. Now, I always heard the phrase, if it's yellow, let it mellow, but I didn't realize from my best friend from school, it was a way of life. As in, you forgot to flush. She's gonna kill me. Neil, when you first met Kinisha, or Kinisha met Neil, I learned what true friendship was. Seriously, Neil, you've become such a good friend of mine right now. And I feel bad that I have to roast you because Kinisha's making me. But when I first met you, I thought you had it all. Good-looking guy, Ivy League educated, soon-to-be doctor. You come from a great family. You put up with all of Kinisha's nonsense, and you don't put your foot down when Ashanti signs you up for vegan meal plans. I thought to myself, surely this affable and at times spineless guy must be a serial killer. So I decided to dig deeper, and what I discovered was something far worse. You're the only red-blooded American male I know that doesn't enjoy football. I don't know what's wrong with you. Neil, I remember one of our first conversations, you told me Kinisha presented dogs as a deal breaker. At the time, I wanted to encourage you to get 2 on the off chance you liked the first one. But you know what? I got to give it to you and give credit where it's due. You're the only person in the world that can convert Kinisha into a dog lover. Neil, listen, I hope you guys enjoy the start of your life together on the West Coast. Even when we established LA as a giant strip mall, it's still pretty cool. But I hope you know long-term the East Coast is calling. And we both established a while ago, we never want to raise a family in New York, and I always make it clear that the DC metro area sucks. So I guess what I'm getting at is, I hope you made peace with ending up in Jersey, where I get to have my Kinisha with me. Kinisha, I love you more than words could ever express. You're a little sister I never had. You're so smart. People like you are why TCN just called a public Ivy. You're beautiful. You supported me throughout my stressful career, and blah, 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 blah. But seriously, thank you both for putting up with me. I wish you both the best of luck in your journey together. Good luck, Neil. You're going to need it. एक काजोल जैसी ब्यूटीफुल कुड़ी किनिशा और नील जैसा शाहरुख जैसा घबरू जवाई। अरे फिल्मी है इनकी लव स्टोरी, सुनो फिल्मी है इनकी लव स्टोरी। अब बनने वाले हैं मिस्टर मिसेस लाल सनेडो। आशा जी हमारी enthusiastic and Pankaj try to match her space. Anurita ji super excited. Once again,
Anurita ji, super excited. And Arjun ji in the mal mode. Sanedo, Sanedo, Sanedo. Samiro, Samiro, ay Samiro, Samiro, ay Samiro, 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 And now, hey, a mama mommy came dancing from India. And where is Suresh Kaka? Kaka, Santi Kaka. Hey, Kaka Kaki looking jhakas. And Faifu learning Bhangra. Are Dada Dadi Nana Nani sending blessing Lal Sanedo. Sanedo. Samiro, Samiro, ay Samiro, Samiro, ay Samiro, Samiro, Bada besi jao. Hey, a bowing doing balle balle. And let's teach Vikas Garba Ras. Where is Vikas? And cousins are ready with their list of demands. Cousins are ready with their list of demands. And let's enjoy the greater wedding, Lal Sanedo. Hey, Sanedo, Sanedo, Sana Lal Sanedo, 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 Lal Lal Sanedo, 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 Lal Sanedo, Sanedo, Lal Sanedo. Lal Sanedo, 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 Lalelo, Lal Sanedo. Thank you very much. Thank you very much. So I got the maid of honor card in the mail, and I was so touched and in tears until I saw the first email from Kinisha to the bridesmaids describing me as, and I quote, maid of honor, good, cousinish, good, older sisterish, nah, auntish. And then I started crying again. So being auntish, naturally, I'm protective of her. I hadn't spent much time with Neil and Kinisha as a couple, so I was still a little iffy, like, who is this guy? Then we actually spent some time together a few months ago, and after that, I wasn't really worried at all. I might actually like Neil better than Kini. Just kidding, that's not possible, really. And the reason I wasn't worried anymore, well, okay, I saw love, yes, aw, coochie coo. But come on, we come from a Bollywood world. Falling in love is the easy part. Maybe they ran around a tree, sang a song, I don't know. But no, that wasn't it. I know Kinisha very well. I know what makes her happy, what makes her laugh, cry. I know her innocence, and I know her kindness. I mean, anyone that knows her knows she apologizes for anything and everything. Things that aren't even apologizable. Yes, that's a word. So I swear to God, this is from one email chain that we had from all the bridesmaids. She says, I'm going to apologize in advance for the gigantic email. Again, I'm so sorry for the long email and all the requests. Hi, everyone. Sorry for all the emails recently. She's like the opposite of Bridezilla. Like, although I wrote this speech like 2 months ago, so I've heard there's been some moments.
But I also know her insecurities and her fears. And so it made me happy to see that with Neil, she was completely comfortable in her own skin. It's like he's a quiet, steady strength that accepts her head to toe. And I think in that, she gets a lot of peace. But that still wasn't it. The part that put me completely at ease, I saw teamwork. I think keeping love alive and having a successful marriage is all about being on the same team. And I saw that in spades. Checking in with each other, with eye contact, having each other's back, reading the other person well enough to know when you need to step in and when they can handle it themselves, caring about the other person's goals and success as much as you care about yours, and at the same time, being able to laugh and be silly together. So here's to the two of you always being on the same team. Cheers. I don't have a glass, but. मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है ढोंगी सा ये बड़ा ढीठ है वायरल हो गया ये ट्वीट पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है नच देने सारे रंग मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नच देने सारे रंग मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे खजबानों का आलू बड़े करारे करम नाल आलू बड़े करारे चढ़ चढ़ के चौबारे करम नाल स्वीटू आजा मारे आलू बड़े करारे करम नाल आलू बड़े करारे चढ़ चढ़ के चौबारे करम नाल स्वीटू आजा मारे मुंडे तलंटी मेरे ਲਈ हो गए सेंटी तेरे ਲਈ हो गए सेंटी तेरे ਲਈ हो गए सेंटी तेरे लिए मैं सेट हूँ इस बात की गारंटी पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है सहरा बांध के गूंद फांद तुझे ले जाना इस बारी है नच देने सारे रंग मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नच देने सारे रंग मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे खजबानों खाने जोर जोर से शोर वोर कर डीजे गाने बजाने आ कठड़े रठड़े चीजा फुफड़ हमने सारे मनाने आ जोर जोर से शोर वोर कर डीजे गाने बजाने हैं रुटड़े रुटड़े चीजा फुफड़ हमने सारे मनाने हैं पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है नच देने सारे नच देने सारे नच देने सारे मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नच देने सारे मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नच देने सारे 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 खजबानों खाने दुआ मैं करूंगी जहाँ तू जाए खिले के रब तेनू सब कुछ दे
मैं डालू ताल पे भंगड़ा तू भी गिद्दा पाले चलेगा रंग जमा दे हमके बने सभी मत वाले मन कहे कि मैं ले आऊं चांद और तारे सारे इन हाथों पर मैं चांद रखूं इस मांग में भर दूं तारे मेरे भाई लड़के ये दिल छन छन बोले अमृत सारी चूड़ियां रात बड़ी है मस्तानी तो दिल भर जानी कर ले गल्ला बूढ़िया लड़के ये दिल छन छन बोले अमृत सारी चूड़ियां रात बड़ी है मस्तानी तो दिल भर जानी कर ले गल्ला बूढ़िया रात बड़ी है मस्तानी तो दिल भर जानी कर ले गल्ला बूढ़िया रात बड़ी है मस्तानी तो दिल भर जानी कर ले गल्ला बूढ़िया Let's get it! इतना मजा क्यों आ रहा है तूने हवा में भांग मिलाया दुगना नशा क्यों हो रहा है आंखों से मीठा तूने खिलाया वो तेरी मलमल की कुर्ती गुलाबी हो गई वो चली चाल कैसे नवाबी हो गई बलम पिचकारी जो तुमने मुझे मारी तो सीधी सादी चोरी शराबी हो गई अजीब पहन के जो तुमने मारा ठुमका तो लड्डू पड़ोसन की भाभी हो गई बलम पिचकारी जो तुमने मुझे मारी तो सीधी सादी चोरी शराबी हो गई अजीब पहन के जो तुमने मारा ठुमका तो लड्डू पड़ोसन की भाभी हो गई So for the first song, how many points do you give them? Oh! Oh! Wow. We have now officially disowned you. Neil is changing the score. Niels can't change your score. What? Oh! That's some cheating! Oh my God. First song, yeah. Oh! What is happening? Mehndi Ratas. They're gonna say 200. How many? 100. What? You guys can't be 100. That is cheating. That is cheating. Do over again. Let's start again. No. Okay, they also get 50, okay? They only get 50. We don't trust you guys. They did. Let's give them 52 people. All right. Okay, 52. Okay, second song. Ah, she learned 9. something. 9. So this is 9. This is for the Gala family's second song. The score she gave is 9. a 9. Much better. And Neil. Neil, looky here. Oh Yeah, 12. Now we're going to go for the bonus. So bonus, only one team can be here. So first, which team has to go? Okay, Gala. Only Gala team, the Mendirata team has to sit down. Mendirata team, sit down because start preparing for your bonus. All right, here we go. Okay, ready? La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
know, man. That's going to be a tough one to beat. ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹਦੇ ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ ਉਹਨੂੰ ਲਵ ਯੂ ਆਖਦੀ ਉਹ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਉਹ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਉਹ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਥੋੜਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ ਥੋੜਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਭੰਗੜਾ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਉਹ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀਓ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਉਹ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀਓ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਉਹ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ We need everyone on the dance floor now. Let's go! કેમ છો મજામાં છો ਹਾਲ ਪੁੱਛੀ ਉਹਦਾ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਵੇ ਮੁੰਡਾ ਨੱਚ ਨੱਚ ਜਦੋਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਗੀਤ ਗਾਵੇ ਉਹ ਜਿੰਦ ਮਾਈ ਜੇ ਚੱਲਿਓ ਉਹ ਜਿੰਦ ਮਾਈ ਜੇ ਚੱਲਿਓ ਪਟਿਆਲੇ ਵੇ ਉਤੋਂ ਲਿਆਵੀਂ ਵੇ ਉਤੋਂ ਲਿਆਵੀਂ ਰੇਸ਼ਮੀ ਨਾਲ ਵੇ ਅੱਧੇ ਚਿੱਟੇ ਵੇ ਅੱਧੇ ਚਿੱਟੇ ਤੇ ਅੱਧੇ ਕਾਲੇ ਵੇ ਇੱਕ ਪਲ ਪੈ ਜਾਣਾ ਵੇ ਇੱਕ ਪਲ ਪੈ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੇ ਤੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਵੇ ਤੇਰੇ ਮਿੱਠੜੇ ਲੱਗਦੇ ਬੋਲ ਹਾਲ ਪੁੱਛੀ ਉਹਦਾ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਵੇ ਮੁੰਡਾ ਨੱਚ ਨੱਚ ਜਦੋਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਗੀਤ ਗਾਵੇ ਹਾਏ ਹਾਲ ਪੁੱਛੀ ਉਹਦਾ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਵੇ ਮੁੰਡਾ ਨੱਚ ਨੱਚ ਜਦੋਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਗੀਤ ਗਾਵੇ ਕੁੜੀ ਖਿੜ ਖਿੜ ਹੱਸੇ ਗੱਲ ਅੱਖ ਨਾਲ ਦੱਸੇ ਕੁੜੀ ਖਿੜ ਖਿੜ ਹੱਸੇ ਗੱਲ ਅੱਖ ਨਾਲ ਦੱਸੇ ਫਿਰ ਪਿਆਰ ਦਾ ਗੀਤ ਅਲਾਪ ਦੀ ਉਹ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਕੁੜੀਏ Once again, ladies and gentlemen, the dance floor is officially open. Once again, the dance floor is officially open. Let's go. Can we get the girls' side? Where's the men on the side? Let's go, ladies and gentlemen. Come on. Let's get it on. Come on.